Hello, good morning everybody. Thank you for coming to the full year presentation on our financial results. Today we will be giving the presentation in English, but after every slide we will give a short summary in Thai language, so you'll have two languages throughout this meeting. I'm pleased to inform you that Mr. D.K. Agarwal, the CEO of PET and the feedstock business, will be giving the presentation. I have on the far left there Mr. Vikash Jalan with strategy and IR. And Kun Supika will be helping. She's with the strategy IR department as well. So thank you, and let's commence with Mr. D.K. Agarwal's presentation, please. Very good morning. Welcome to IVL's full year results for 2017. We are actually on path to create long-term value for all our stakeholders. Yeah. Go ahead. สวัสดีค่ะทุกท่าน IVL ของเรานะคะอยู่ในระหว่างทางที่จะเสริมสร้าง value มูลค่าให้แก่ผู้ถือหุ้นค่ะ I would like to draw your attention to this disclaimer page on some of the slides that we are going to present to you has some forward-making statements, so please note this. Yeah. Go ahead. That's okay? Yeah. So these are the 2017 financial results. Our production was 9.1 million ton, a growth of 4%. We are very proud today that core EBITDA crossed $1 billion, 1.004, a 30% year-on-year growth. And the core net profit is $459 million, 68% year-on-year growth. So the core earning per share is Baht 2.91, a growth of 63% year-on-year, very fantastic results. The reported earning per share after the extraordinary items is 3.98 Thai baht, which is 26% year-on-year. As you know, we had one-time tax gain of $100 million because of Trump's reduction of tax rates and some other extraordinary incomes and some impairments. Go ahead. ผลประกอบการในปี 2017 ของเราในปีนี้นะคะเติบโตขึ้นในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นกำลังการผลิตCore EBITDA ที่ปีนี้เรามาถึง 1,000 บิลเลียน1,000 ล้านเหรียญ1,000 ล้านเหรียญสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ Core Net Profit ก็เติบโตขึ้น Core EPS 2.91 บาทต่อ per share นะคะแล้วก็ EPS เนี่ย 3.98 บาทต่อหุ้นซึ่งเนื่องมาจากในปีนี้ค่ะเรามีการ reverse ไอตัว deferred tax income จากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางภาษีของสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีการบันทึก extraordinary income ต่างๆมากมายค่ะ This slide shows you the quality of earning improving. As you can see that EBITDA per ton is continuously increasing. We clocked in at in 2017 $110 per ton. The EBITDA margins also improved significantly to 12%. The return on capital employed, which is a yardstick, also improved to 12%. And the return on equity, in spite of the debt equity ratio being so low, is 17%. So we have created the value for our stakeholders and shows you the historical earning of IVL for last 5 years. จากผลประกอบการที่ดีต่างๆที่กล่าวมานะคะทำให้อัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญต่างๆเนี่ยค่ะดีขึ้นทุกตัวไม่ว่าจะเป็น EBITDA ต่อตัน EBITDA margin ROCE หรือว่า ROE ค่ะ So where are we heading in 2021? We are very proud that we got listed on Dow Jones Sustainability Index. So company surpassed several milestones in its journey towards its stated vision of becoming a world-class company, making great products for the society. Our ongoing focus on the triple bottom line helped in the company debut in the DJSI, wherein we were ranked the 5th most sustainable chemical companies worldwide. We continue to strengthen our corporate governance capabilities, and the Stock Exchange of Thailand, where the company is listed, recently ranked us again at a 5-star level. So the softer parts, company is very focused on corporate governance and the sustainability. We continue to invest in our customer relationships and consequently achieved our highest ever customer satisfaction score
of 85.61%. All the software issues creates the value for the company. และปีนี้นะคะในปี 2017 อะค่ะเป็นปีแรกที่บริษัทเราได้รับการ listed เข้าไปอยู่ในดัชนีดาวโจนส์ Sustainability Index นะคะ DJSI โดยได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับที่ 5 ในกลุ่มบริษัทเคมีภัณฑ์ชั้นนำทั่วโลกนะคะนอกจากนี้ค่ะตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยยังให้เรา 5 ดาวนะคะสำหรับการเป็นบริษัทพิบาลที่ดีค่ะแล้วเราก็ได้ทำ customer surveys นะคะได้รับสกอร์สูงสุดถึง 85.61% ค่ะThis slide shows the EBITDA growth in last 5 years. As we told you that we will double the EBITDA. We are on the track with $1 billion EBITDA, 2 times of 2013. So this is a very good success story for IVL. ด้วยความที่เรามี aspiration ที่จะ double EBITDA ในทุกๆ 5 ปีนะคะจากปี 2013 ถึงตอนนี้ 2017 เราได้ทำการ double EBITDA เป็นที่เรียบร้อยแล้วภายในระยะเวลาเพียงแค่ 4 ปีค่ะ Let's look at the earning per share growth. As you can see, this graph shows last 12 months earning per share from quarter 13 to fourth quarter 17. We clocked in core earning per share, as I said, which excludes the extraordinary income, is about 2.91. And this is in spite of very poor business condition in last few years. กราฟนี้นะคะก็จะโชว์ตัว EPS Core EPS ของเรานะคะที่ไม่รวมตัว Extraordinary ต่างๆนะคะก็จะเห็นว่าจาก last 12 months 2013 มาจนถึงปัจจุบันในปี 2017 เนี่ยEPS เราเติบโตขึ้นประมาณ 14% ต่อไตรมาส So let's look at it. What is IVL today? Today it has a revenue of $9.1 billion, a global presence in 25 countries. The strategy of HVA sales, 34% is HVA sales. We employ 15,000 people globally. We have 75 operating sites, as you can see, and 11 R&D centers. We own many patents around the world, about 564 patents. So this diversification shows the quality of earning which IVL has and which acts as a hedge between the regions, between the product range and all that. ปัจจุบันนะคะบริษัทของเราเนี่ยมี revenue อยู่ที่ 8.4 พันล้านเหรียญนะคะแล้วก็มี operating site 75 แห่งทั่วใน 25 ประเทศทั่วโลกแล้วก็เราก็มีrevenue จาก HVA เนี่ย 34% มี R&D site 11 site แสดงให้เห็นถึงการที่เรามีการ diversify ไปยังทวีปต่างๆ This slide shows you that how from 2010 to 17 our growth has been, and the different colors show you how many sites we have and what sort of earning streams we have. And this is important to know that how diversified is the earning shows, in different geographies and segments. This brings a meaningful hedge to our portfolio, and the company is able to pass through the softness in any particular geography to another segment. So it acts as a perfect hedge because you have many regions, many product lines. สไลด์นี้นะคะโชว์ให้เห็นว่าเรามีไซต์ในทวีปต่างๆแล้วก็ในหลายๆผลิตภัณฑ์ในหลายๆผลิตภัณฑ์ทั่วโลกนะคะทำให้เราเนี่ยมีความทนทานต่อไม่ว่าจะมีเซกเมนต์ไหนที่มีความอ่อนแอเนี่ยเราก็จะสามารถบาลานซ์ได้ดีค่ะ So where are we heading? This slide shows you, if you see first half 17 and second half 17 results are different because there was a change in the business circumstances in second half. So if you multiply the second half earning by 2 times, it becomes 1,094 million, 1.09 billion. We have committed certain investments like Cracker, which is going to start up in April. We have Rotterdam expansion. We have debottlenecking of PET assets. We have doubling of IPA. So all these committed investments, which will have benefit in 18 and 19, will give you a 35% growth in EBITDA, which is already committed. This does not include any new projects which we do. ถ้าจะดูผลประกอบการนะคะเราจะแบ่งในปี 2017 เนี่ยเราจะแบ่งเป็น first half กับ second half นะคะเนื่องจากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรม
ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้โฟกัส on ที่ตัว second half ของเรานะคะถ้าเราคูณmultiply ไอตัว second half earning ของเราเนี่ยในให้มองเสมือนเต็มปีเนี่ยจะเห็นว่ามีการเติบโตจาก second half ไปในปี 2019 ถึง 35%จากการที่เรามีการแก๊สแคคเกอร์โครงการแก๊สแคคเกอร์ของเราที่จะเริ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีการเพิ่มกำลังการผลิตของตัว IPA หรือว่าการ M&A ต่างๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ And we are going to also start one very important project in July, which is the PTA plant in Portugal, Artland, 700,000 tons. แล้วเราก็กำลังจะเริ่มไอตัวการผลิตของไอตัวลอตPTA Artland ที่เราเพิ่งทำการ acquire เข้ามาในปีที่แล้วนะคะก็จะเริ่มการผลิตในเดือนตุลาคมปีนี้ค่ะ So how this is getting achieved in different business segments and geographic, as you can see, our increase in production to achieve those results will be 25%, which will result in increase in EBITDA of 35%. We have committed a growth capex of $1.5 billion. Maintenance expense of $300 million, which adds up to total $1.8 billion. And if you see the segment-wise, because we are going to consolidate our Indian JV also, the PET growth is going to be 25%, does not include any new acquisition. Fibers is going to improve by 20%, and feedstock by 30%, as I talked about the Portuguese IPA doubling. And that increase in EBITDA by 35%. And if you see PET will be 30%, fibers 50%, and 35% feedstock. Again, the star remains North America, where the growth is 35%. Europe is 20%, and the Asia will have about, this is 70% you're saying? With a 70% because of the low base. We will talk about the PTA margins, how they have improved.จากสไลด์เมื่อกี้นะคะที่เราบอกว่า EBITDA เราจะเพิ่ม 35% นะคะมาจากการเพิ่มตัว production เนี่ย 25% จากที่บอกว่าเรามีโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็น gas cracker double IPA แล้วก็ไอตัว PTA ที่โปรตุเกสนะคะก็จะเห็นได้ว่าเรามีการเพิ่มขึ้นในทั้ง production แล้วก็ EBITDA ในทุกๆ segment แล้วก็ทุกๆ region แล้วก็จะมีการ spend capex เนี่ยอยู่ประมาณ 1.8 ล้านเหรียญค่ะOkay. It's important to understand the financial health of the company, right? Our net debt to equity today is 0.75, including all the projects which are under implementation. But if you exclude the investment which has not started yielding the EBITDA yet, you subtract $746 million, then the net debt to equity is 0.54. And the free cash flow generated in 18 and 19 will bring down the debt equity to 0.2. As you know, company raised $450 million from warrant one. So there's a huge capex headroom of $7 billion. So the company can still go for some growth projects, which we continue to look for. As you know that two of the major competitors had some financial failures, and there are some good opportunities. ถ้าดูจากไอตัว debt DE ตัวอัตราส่วน DE ratio ของเรานะคะอยู่ที่ 0.75 เท่าแต่ถ้าเกิดเราหักไอตัว debt ที่มันยังไม่ก่อให้เกิดกำไรเนี่ยออกไปเราจะมี DE อยู่ที่ 0.54 เท่าแล้วถ้าเรามี free cash flow เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะทำให้ DE เราลดลงเหลือแค่ 0.2 เท่าด้วยถ้าเกิดเราสามารถ raise DE ขึ้นไปได้ที่1เท่าเนี่ยนะคะจะทำให้เรามี headroom ที่จะลงทุนเพิ่มอีก 7,000 ล้านเหรียญซึ่งเรามี opportunity ต่างๆมากมายค่ะ So what's happening? The world is in a perfect shape today. You know, you just might have read today's morning newspaper, January exports of Thailand grew significantly. The GDP growth of the world is going to be strong. US is strong, Europe is strong, China is going to be stronger. So the polyester grows as a multiple of GDP. So we have a strong polyester growth. Last year we had a growth of 12% in China because of the disposable, you know, the income increasing. So the growth in polyester is very strong, and which is likely to continue going forward, which means more demand for PTA glycol.
Another important development which has happened, that China has banned the import of waste. Where this PET waste was going, 2.5 million ton, it was going into fibers. Now they said we don't want to be a dump yard because of the pollution issues. So this will create more demand for virgin material like PTA and glycol. And glycol is already very tight in the market situation. As you know, last few years the margins have been bad, so capacity was not getting built. So the capacity utilization is improving, which means better margins. The Asia PTA margins in last 5 years has been very bad because of overcapacity. We saw an improvement in the Asian PTA margins, which has actually improved to $130 as we speak in February. Now this has a full impact going forward because it improves import parity in the European market. So it's not only Asian PTA, it also helps the European PTA, European PET. And another important aspect which is happening is the trade barriers. Very important trade barriers, like China had anti-dumping duty in Japan. Japan is importing 750,000 tons of PET. IVL has plant in Thailand, Indonesia. So we can export to Japan duty-free and can realize $30 to $40 more. Similarly, US is imposing trade barriers. There's a new trade anti-dumping duty action which is going to have the results in April. So this is making US again less imports will reduce and the margins are improving in the Western PET business. So I think we are in a perfect situation and which will help in improving the spreads and the earning of the company. Too long? สรุปแล้วนะคะพื้นฐานโดยพื้นฐานของอุตสาหกรรมอะค่ะจะส่งผลกระทบแง่บวกต่อบริษัทต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นconsumption growth ของโพลีเอสเตอร์ที่มันมีความแข็งแกร่งมากเนื่องจากGDP เนี่ยที่มีความแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นในทั่วโลกเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยไชน่าประเทศจีนมี policy ใหม่นโยบายใหม่ที่จะเน้นไปทางpollution มากขึ้นให้ความสนใจในด้าน pollution มากขึ้นก็เลยจะมีการแบนไอตัว waste พลาสติกต่างๆรวมไปถึง PET ด้วยก็จะทำให้demand ความต้องการของ virgin PET แล้วก็ material เนี่ยมีมากขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในธุรกิจของเราเนี่ยมันอยู่ในซีซั่นที่ยังไม่ค่อยดีนักจะทำให้ไอตัวมีการ capacity growth เนี่ยน้อยลงแล้ว market เนี่ยจะมี discipline มากขึ้นแล้วก็ตอนนี้จะเห็นได้ชัดแล้วว่าเอเชีย PTA margin เนี่ยเริ่มมีการปรับตัวนะคะพอ Asian PTA เนี่ยมีการปรับตัวเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบไปถึงตัว global ภาพรวมของ PTA ทั่วโลกแล้วก็ PET ทั่วโลกด้วยสิ่งสำคัญอย่างสุดท้ายนะคะก็คือมีการเซตไอตัว trade barrier ต่างๆเช่นในประเทศญี่ปุ่นหรือว่าแม้กระทั่งในประเทศ US เนี่ยมีการตั้งไอตัว anti dumping duty เพิ่มขึ้นมาก็จะทำให้เราเนี่ยซึ่งเป็นผู้ผลิต domestic player ในประเทศต่างๆเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้ด้วยค่ะ So what does it translate into the spreads? You know, the left side of the chart shows you the industry spreads. These are calculated based on weighted of our capacities, IVL capacities. You can see that 2016 was only $169. Today in 17 we had 197, and we expect this to be in 18 to be 217. IVL gets better spreads, the reason being because of the sell in domestic market, the sell in the premium markets like Japan, and one can see that we have a spread of 194 in 2016, improving to 217 and likely to improve to 234. So we are actually, the spreads are in improving trend. Glycol is short in the market because there is a barrier to entry in the glycol business. You can't just put a glycol plant without a cracker. Today the economic size of the cracker is 1.5 million ton. This means you need $8 billion investments. So glycol margins are pretty strong, paraxylene margins are strong. กราฟนี้นะคะจะเป็นการ weighted average industry spread หรือว่า IVL spread เนี่ย
based on capacity ของ IVL นะคะก็จะเห็นว่าถ้าเทียบ IVL กับ Industry เนี่ย IVL เนี่ยมีพรีเมียมมากกว่าเหนือกว่า Industry นะคะทั้งนี้เนื่องจากการที่เราเป็น Domestic Player แล้วก็เรามีการขายในตลาดต่างๆที่เป็นพรีเมียมแล้วก็การที่เรามีการ Diversify แล้วก็มี Strategic ในการลงทุนต่างๆIf you look at the breakup of EBITDA of $1 billion, $536 million is coming from feedstock, which includes IPA, PTA, PX, glycol, and this will add up because you will have cracker coming up. You will have expansion of Artland, that we'll start the Artland. Similarly, the $375 million is the Western necessities. So you can see how the Western necessities, which is basically PET and fibers, Asia is still bad. You can see $95 million, right? So Asia is still a laggard, and that's where the improvement is happening in the PTA business. You can also see this as a breakup of different regions like Asia, EMEA, and North America. Again, you can see that Asia is $212 million, the Europe is $350, and North America is $445 million. So this gives you a breakup into necessities. HVA, sorry, I made a mistake here. HVA is $536 million out of $1 billion. So HVA includes all the fibers, IPA, purified ethylene oxide, and as you can see in the reason wise, still you see Asia as a laggard. So the major performance is coming from Western necessities and the HVA, and the North America remains the star. ภาพนี้นะคะก็แสดงให้เห็นการ break up EBITDA ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านการ break by portfolio break by segment แล้วก็ break by region นะคะถ้าดูอันเนี้ยจะเห็นว่าใน 1,000 ล้านเหรียญ1,000 ล้านเหรียญของเราเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเป็นHVA นะคะ500 กว่าเนี่ยแล้วก็300 กว่าเนี่ยเป็น375 ล้านเหรียญเนี่ยเป็น West Necessity แต่ถ้าเกิดจะมาดู by region เนี่ยก็จะเห็นว่า North America ยังคงเป็นดาวเด่นของเราอยู่ This is just an example. Today in HVA business, IVL is a global leader. They sell polyester fiber based polyester tire cord, nylon tire cord. With Glanstoff, we have added the rayon tire cord. So you can see the Glanstoff performance and PHP. Today this business has become $1 billion, likely to be by 2019, with a growth rate of 40% CAGR. And there's a lot of barrier to entry in this business. You need approval of the tire companies. It's not easy. It takes 2 years. So there's a lot of barrier in terms of approvals, in terms of investment. So we are in the right, so it's a good mix of HVA and the necessity business. อันนี้เป็นตัวอย่างตัว HVA business ของเราอะนะคะก็คือไอตัว tire cord ยางรถยนต์เนี่ยซึ่งจะเห็นว่าเรามีการลงทุนในบริษัทต่างๆไม่ว่าจะเป็น Glanstoff Performance Fiber หรือว่า PHP ซึ่งจากปี 2014 ถึง 2019 เนี่ยจะเห็นว่าเรามีการเติบโตอยู่ที่ 40% CAGR นะคะแล้วก็ในปี 2015-19 เนี่ยเราจะเป็นบริษัทที่มี revenue จาก Thai Cord Business เนี่ยอยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ Just expanding on the tire cord, today we are the largest in the global single land cord. We are the second in China PET tire cord. We are the second largest in the global rayon tire cord. So we are able to give all the solutions as PET, nylon, as I said, rayon. So all the like companies like Michelin, Goodyear, and all that, we are able to give them good solutions around the world. As you can see, geographical distribution of the assets which we have around the world. อันนี้นะคะเป็นการโชว์ให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็น global market leader ในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็น single end cord China PET Thai cord หรือว่า global rayon Thai cord นะคะแล้วเราก็จะมีลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นbig name ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Bridgestone Goodyear Continental พวกนี้นะคะเนื่องจากเรามีการกระจายของแหล่งการผลิตของเราต่างๆทั่วโลกSo what is the takeaway for IVL? We achieved a strong EBITDA of $1 billion, a great EPS. So we are on par to become the world-class chemical companies. We are delivering 14% quarterly EPS growth
in a very tough business environment, 13 to 17, and you saw how the business is likely to further improve. Second half of 17 makes a positive structural shift for the industry. As I said, that so far the margins in PET, PTA has been very low. Now we are seeing a structural shift, particularly in the Western necessities and further upside on the Asia. 45% expected EBITDA growth in 2019 over 17 with existing business and approved projects. And company is still, IVL is a growth company. So there is a lot of headroom still, assuming in a debt equity of 1-to-1 of $7 billion, and which we continue to look at different opportunities. โดยสรุปนะคะเรากำลังอยู่ในเส้นทางการที่จะไปเป็น world class chemical company ที่จะผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อสังคมนะคะโดยที่เราเนี่ยสามารถทำ EPS ให้เติบโตได้ 14% ต่อไตรมาสนะคะแล้วก็ในครึ่งหลังของปี 2017 เนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมอย่างเห็นได้ชัดในตัวตลาด necessity ในฝั่งตะวันตกนะคะแล้วก็เราคาดว่าในปี 2019 เนี่ยเราจะมี EBITDA growth อยู่ที่45ประมาณ 45% โดยดูเฉพาะไอตัวโปรเจกต์ที่อยู่ในที่เราประกาศไปแล้วนะคะแล้วก็จากฐานะการเงินที่แข็งแกร่งของเราเนี่ยเราจะมี headroom ที่จะลงทุนเพิ่มขึ้นอีก 7,000 ล้านเหรียญนอกเหนือจาก 1.8 พันล้านเหรียญที่อยู่ในโครงการที่ประกาศไปแล้วของเรา So thank you very much. I hope my colleague's Thai translation helped you, and she was doing a perfect job. Thank you very much. Now we can take your questions. Thank you. ก็ถามได้นะครับก็ผมกำลังมองว่ามีคำถามจากอินเทอร์เน็ตด้วยยังไม่มีนะครับ Please go ahead. Most Honorable Mr. D.K. Agrawalji, Most Honorable Mr. Jalan, Mr. Richard, all the good team of IVL. I have high appreciation of your positive OCF, operating cash flow. You are a value company. Negative investing cash flow, you are a growth company. Institutional investor consider it as a growth company. What is the beauty in this? That ROI percentage 7.7 is higher than other margins. It is good. ROE is still higher than ROA. So this is requested to use assets to have maximum return. Another question, admiration is positive free cash flow. You are all the quarters you are keeping positive cash flow, but it is still declining. There is a good scope of M&A. This quarter, you have a gain on corporate tax. Can you elaborate more? 1400 from 2062. Is there any impact of US tax regime changes? Gearing, you are putting still the gearing ratio and not putting the net gearing ratio. Can you put the net gearing ratio? This will attract more to the investor. Means your operating cash flow is still positive. Highest good PAT Western spread is 39.4. Excellent in Western region. You have achieved the best spread among all the segments of the region. Kindly keep it up. And few things I would like to admire to you. Inventory gain, you have done excellent inventory management. I have one suggestion I will tell you later on. You are having gain on bargain purchase, excellent. These are the things you have done very well. Regarding inventory, I have one good suggestion to you. You are putting core and non-core assets. Since as per Article of Association and Memorandum of Association, your objective of your inventory is part of operations, means operating profit. So this should be part of core gain, not non-core gain. Means upper line and the bottom line. Above the line, this gain is part of operations and operating gain and operating profit. Can you consider and also inform to your analysts? They are misleading this information as per IFRS and also the GAAP. GAAP also say if you are having inventory,
non-core asset, like bank is acquiring another industry, 2 years, within 2 years, they have to dispose of. That is called non-core, means not meeting their objectives or article of association. This is my suggestion to enhance your core gain during the quarter or during the year. Coming again, regarding depreciation increase from 11051 to 13667. Because of your new M&A, I have good suggestion to you. Enhance useful life as much as you can. Enhance salvage value as much as you can. This will reduce the depreciation impact during the quarter or during the year. You have not yet mentioned cash cycle of your company or the quarter. Kindly include this slide or ratio analysis you are making. Can you add one attribute? You are not having still set SD30, though IFES has very gently shown SD50 inclusive of IVL. I hope and wish that in future, any year or any quarter, IVL will also try to include in SD30 set index. Now coming to the capacity utilization, you are having in 2017, 879 PET, 967 PTA, and polyester fiber 342. Middle to the bottom and the middle is also almost same or little bit declining, but in case of PET resin, it has declined substantially. How do you do in the coming quarter and year? I have one suggestion, and this is the last one, is that I have seen Mr. Alok Lohia in Bengal Business Summit in Calcutta, along with Mamta Banerjee, Mr. Alan Mittal, Mr. Mukesh Ambani. Great presentation, and this will enhance your market cap and reputation and goodwill. I have highest regards for him. Thank you very much. Okay, thank you. I think the suggestions about the balance sheet and things like that we will take back to the office with us rather than make any snap decisions at this time. Vikash, you want to comment on any of the actual questions? Thank you so much for all your suggestions and questions. So on the corporate tax, it is high, as Mr. Agarwal mentioned before, that we have a one-time gain because we have deferred taxes, and that got reversed in the fourth quarter because the taxes went down in the US. So there was a reversal of $105 million. So that's why the corporate taxes looks low for fourth quarter especially. So that was one. And then for the return on equity, we have noted your point. On the Western spreads, yes, we have also noted inventory gains. We show that as a core because of just as a management review, we look at that way, but we'll take it back to our office. And then the depreciation went up with the new assets, as you rightly mentioned. And thank you very much. I have There are two more questions on the. One thing more to you. Do you plan to have listing abroad? Because you are expanding abroad. Why I suggest to this, you can balance between asset and liabilities to remove forex loss possibility. Means balancing your asset and liabilities in a country where there is a volatility you expect and cause forex loss can be avoided. Secondly, but wait a second. Look, I don't think we can comment on listing anywhere else. There's no such idea at the moment. No, we have no plan of there's listing no elsewhere. comment that we can make on this, even though your ideas might be correct. This I is don't the think we idea should to we're avoid the at forex the loss stock in a stage of country Thailand, that is so having high be volatility. careful. This is a session for your existing forex loss. You are having impairment loss, doubtful debt loss, and forex loss. This is a suggestion how you can avoid forex loss in future. I have one suggestion regarding TSD. Any acquisition, merger and acquisition you do, you are showing it through the OppDay or through the print media or through multimedia. Never you route through the TSD. Trigger limit 5%, 15%. Even you are within the trigger limit, you are also supposed to send one message of acquisition that this is the new acquisition you are doing to all the eminent shareholder, including institutional shareholder. This I expect. In case you have the trigger limit up 5% or 15%, you should also get financial advisor report, or it is more than 15, you have to call EOGM. But
You are putting it within the limit, but no information coming through the TST. My request is please check with the Public Companies Act and route it through the TST. This is my request to you. Thank you very much. You are in a spree of acquisitions. We are getting good news, but not routed through the TSD. Thank you. Okay, thank you very much for your Thank you. suggestions. Thank you. So there are a few questions on the. Right, so we have two questions online at the moment. When will the ethylene cracker officially operate, and how much net profit for the year will the ethylene cracker generate at the current ethylene spread? You want to translate that quickly? So ethylene cracker will start operation in April. We are already in commissioning stage, final commissioning stage, so that's the plan. At the present ethylene margin, we expect the EBITDA to be about $120 to $130 million at full operation. So that's the plan for the cracker. Yeah. คำถามนะคะก็คือว่าไอตัวเอทิลีนแคคเกอร์ของเราเนี่ยจะเริ่มโอเปเรตเมื่อไหร่แล้วก็จะมีกำไรจากไอตัวเอทิลีนแคคเกอร์ที่สเปรดปัจจุบันเท่าไหร่นะคะมิสเตอร์อากาวะได้ตอบมาแล้วนะคะว่าเอทิลีนแคคเกอร์ของเราเนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นคอมมิชชั่นนิ่งอยู่แล้วก็จะเริ่มโอเปเรตเนี่ยตอนเดือนเมษาปีนี้นะคะซึ่งคาดว่าที่ current ethylene spread เนี่ยจะทำให้เกิด EBITDA ประมาณ120 ถึง 130 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ Good. And the second question is, what's the reason behind the lower core EBITDA per ton for the Western feedstock in Q4 compared to Q3, while the spread in the market wasn't that much lower? That's a very good question. Why the fourth quarter EBITDA per ton for feedstock was lower? We had this paraxylene shutdown, which comes once in 5 years, and that was shut down in the fourth quarter. We also had these lower production in Canadian assets of PTA. First quarter of 18, all the paraxylene production is back into full operation. IPA capacity is doubling. So you will see an improvement coming significantly in the first quarter of 18. So it was purely because of shutdowns. Okay. So there's no other questions. Just want to translate the answer. Regarding your plant shutdown coming by storm or by something, do you have preventive management or perpetual maintenance management? Means day to day, week to week, month to month, you are continuously doing the maintenance, this way reducing 2 months shutdown to maybe 1 week shutdown. This will help you immensely. Thank you. Okay, thank you for the suggestion. Just translate the answer to the second question. The answer which I give. ค่ะเมื่อกี้คำถามนะคะว่าทำไมคอยบิด้าต่อตันของไอตัวฟีดสต็อกในฝั่งตะวันตกของเราใน Q4 ถึงลดต่ำลงมากเมื่อเทียบกับ Q3 ในขณะที่ Market Spread เนี่ยไม่ได้ลดต่ำลงมากนะคะก็คือเนื่องจากในตัวตอน Q4 ของเราเนี่ยค่ะมีแพลน maintenance shutdown ของโรง PX ซึ่งจะกระทำทุก 5 ปีนะคะนอกจากนี้ก็จะมีไอตัว PTA asset ในแคนาดาที่มีแพลน maintenance เหมือนกันนะคะซึ่งตัวเราสิ่งต่างๆทั้ง 2 โรงเนี้ยได้กลับมาดำเนินการตามปกติแล้วในไตรมาส 1 ของปีนี้นะคะนอกจากนี้โครงการต่างๆของเราไม่ว่าเป็นการ Double EPA Production เนี่ยก็จะทำให้ performance ของ Q1 ไตรมาสนี้ของปีไตรมาส 1 ของปี 2018 เนี่ยมี performance กลับมาดีขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ Thank you. Any more questions? Yes, please. Please. 1 minute. Yes, Yeah, please, you can. please. Go ahead. She is there. ธุรกิจก็มีความยั่งยืนก้าวหน้าดีแต่เวลาให้ผลตอบแทนกับผู้ลงทุนทำไมน้อยจังช่วยถามให้ทีมีนโยบายในการจ่ายเงินปันผลตอบแทน dividend policy that our performance is quite good while we pay less dividend. कितना परसेंट दिया था? 20% दिया ना? Do you have any payment? คือมองมันจะน้อยไปหน่อย So, the dividend is continuously increasing. After the final dividend, we get 1 baht per share. Your company is a high growth company. You are expanding rapidly. So, it's important to conserve cash so that we can go for our expansions and other things. Naturally, as the earning improves, we plan to improve
the dividend. But for a growth company, you know, still it is for core profit, it is about 30%, right? More than 30% of the profit. So that is the reason. ก็คือถ้าจะเห็นในประวัติในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะก็คือดีเวเดนเราเนี่ยก็คือเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันแต่เนื่องจากด้วยความที่เราเป็นบริษัทที่มีการเติบโตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเมนเทนแคชเพื่อการลงทุนเพื่อการเติบโตในอนาคตด้วยค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการจ่ายดีเวเดนอยู่ที่ประมาณมากกว่า 30% ของ profit ของเราอยู่นะคะ Thank you. Any more questions? Question on long-term loan reducing means you are making repayment. I have one suggestion to you. Both sides. Here is the debt, here is the equity. You should have both resources to conserve because cost of borrowing is lower than your gross profit margin percentage. If you will plow back both the resources, debt and equity, you will gain more and more. And how it will be done? By way of perpetual loan, perpetual debenture or the bonds. Means current maturity will be reducing to 0 and your current ratio will intact and you can use those funds. What you have the cost of issuance of instruments, debt instruments will be reduced to 0 because you will continue to enjoy the full benefit of the loan. This is my suggestion to you. I have one good suggestion to you, AR and AP. AR in days is 40 and AP is 60. This is great. And please keep this trend means you are receiving money earlier than you are paying. This is good one. I have one suggestion to you regarding your new M&A. What is your outlook minimum? Minimum outlook means what BE you expect, break-even point of the company which you are acquiring, 10, 20, 30, 40, 50, how much you are having a permission to acquire. I would like to know your indication. Thank you. So all the suggestions are noted. We'll discuss internally. Of course, we keep looking at different acquisitions. Our hurdle rate, we try to get a 5 years payback. I think one of the slides showed you that the payback for the new projects is about 4.1 or 4.2. What is that? Yes, this one, right? So it shows that existing assets have a payback of 5.1 year. The new expansions which are doing is 4.5 years, and the total asset portfolio, whatever projects we are doing, is less than 5 years. So it's a very healthy. The company has grown from acquisitions, and all the acquisitions has been fantastic. As you know, we made acquisitions in Decatur and Spain last year, which really improved the profitability of feedstock division. เมื่อกี้ถามถึงตัวเกณฑ์ที่เราใช้ในการตัดสินใจในการลงทุนนะคะก็คือเรามองที่payback เนี่ยอยู่ที่ประมาณ5ปีซึ่งจะเห็นจากสไลด์เมื่อกี้นะคะว่า asset ปัจจุบันของเราเนี่ยมี payback อยู่ที่ประมาณ 5.1 ปีนะคะแล้วก็โครงการที่อยู่ใน pipeline ของเราเนี่ยที่อยู่ในโครงการต่างๆที่ประกาศไปแล้วเนี่ยจะมี payback อยู่ที่ประมาณ 4.5 ปีซึ่งทำให้ portfolio โดยรวมของเราเนี่ยมี payback น้อยกว่า5ปีค่ะ Any more questions by anybody? Yes, please. What is the structural change in the second half of 17? Why you use it as a base? So two major players in PET business, you might have read MNG and JBF had financial trouble. MNG went bankrupt, so there was a sudden closure of the plant and shortage of the product. As a result, the PET margins went up, and even in Asia went up, but Europe and America, the margins improved significantly. We already entered into contract in 2018 for higher margins now, and this is likely to remain higher because they are the import markets and the margins were too low in earlier years. เนื่องจากมีผู้ผลิต PET รายใหญ่2รายอะค่ะในฝั่งตะวันตกเนี่ย M&G แล้วก็ JBF ได้ประสบปัญหาทางการเงินแล้วก็
ปิดโรงงานชั่วคราวลงนะคะทำให้ตลาดฝั่งตะวันตกเนี่ย PET เนี่ยสเปรดพุ่งสูงขึ้นมากนะคะ Okay, no more questions from the internet. Yeah. ภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ได้ครับ Yeah. We thought that she can help in all the things. So please go ahead if you have any questions. Yeah. Yes, please. Go ahead. Mike. Hello. Your business performance is very impressive. As your presentation, your business, including your earning per share, has been improving quite a lot in the last 4 years. I would like to ask you the simple question is, what is your key success factors, and will it be sustainable in at least like a 3 to 5 years? Very good question. And I love to answer this. IVL has built on acquisitions. As you see now we have 75 sites. The biggest success factor is right acquisitions in right geographies. So we made right acquisitions at right prices. You know that we lose sometimes many acquisitions because we don't get the right price. But the most important thing is the cultural integration. The people get culturally integrated of several nationalities, and we have a very simple management structure. So we have very strong management information system that we monitor the return on capital employed of each unit very aggressively. So we have been very successful. To sustain this growth, of course we are very confident. We have very depth of management. She is an example of the management development, that what we are doing in different programs like iLead and shadow programs, that how to build the new managers. We have once in a year a strategy meet for global, and this year we had in Bangkok. We had how many? 150, 130 people, and from different segments of the business. The presentations, the way we give to analysts, we had the whole day presentation in front of board, explained our business strategy. So it's a very participative management. So for sustaining this growth, key is the management, that we need to have, keep developing the management depth, right acquisitions, and make sure that there's no adverse publicity against PET. You know, so we are doing a lot of sustainability. Recycling, we are the largest in the world today. You know, we have in Thailand, we are going to expand further recycling footprint. So we feel confident that we'll be able to sustain that growth, and we'll continue to look at different opportunities. Thank you. คำถามนะคะเนื่องด้วยไอตัว performance ในปี 2017 ของเราเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะดีมากเนี่ยนะคะก็คือถามว่ามันจะ sustain ได้อย่างไรมีปัจจัยอย่างไรที่ทำให้มัน sustain นะคะก็คือบริษัทของเราเนี่ยค่ะมีการลงทุนอย่างมีระเบียบวินัยนะคะก็คือจะมีการลงทุนที่เลือกการลงทุนที่เหมาะสมในราคาที่เหมาะสมแล้วก็ไปในภูมิภาคต่างๆที่เหมาะสมนะคะนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีตัวmanagement ที่ strong นะคะแล้วก็ตัว management ต่างๆของเราที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยมีการมอนิเตอร์ผลการดำเนินงานของแต่ละที่โดยเฉพาะของเขาเลยนะคะนอกจากนี้นะคะเราก็อาจจะต้องมีการระวังนิดนึงว่าจะไม่มีการอะไรขึ้นมาต่อต้านการใช้พลาสติก PET นะคะก็จะมีการ public ออกไปเราอาจจะต้องมีการทำสื่อออกไปอะค่ะให้เห็นว่าตัว PET ของเราเนี่ยมีสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะ There is a question on the web. คำถามภาษาไทยนะคะแผนงานปี 61เป้าหมายรายได้เติบโตเท่าไหร่ปัจจัยที่จะทำให้รายได้เติบโตรวมถึงคาดว่า EBITDA จะเติบโตเท่าไหร่ส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์อยู่ที่เท่าไหร่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับปี 60แล้วก็แผนการซื้อกิจการในปี 61จะอยู่ที่เท่ายังไงขอบคุณมาก
year and expected spread and our acquisition in this year. Oh, he asked everything. Everything. Everything is in one. Okay, so let us talk of the spread. In 2017 to 18, we are expecting a spread of 234. In 2018, we are going to have benefit of cracker, going to benefit of Heartland, Rotterdam expansion, PET debottlenecking, but not the full year. 19 will become the full year. So we already showed you that how the EBITDA growth will be there. But for 18 is how much? 18 में कितना होगा? EBITDA growth. वो है ना? So EBITDA growth, we are expecting about 25%, which you can translate into earning per share. Acquisitions, I think the other question is acquisitions. We continue to look at acquisitions. As you know, our net debt to equity is quite low. We expect Warren too to subscribe because they are in money. And actually, the major shareholder has already subscribed $210 million. And today the exercise price is 43, and what is the share price today. So again, the equity will get boosted. So we have a very strong balance sheet for further acquisitions. I can't give you the exact details because these acquisitions are very confidential, but we'll let you know at the right time. Fine? Spread एक मिनट, let her translate. spread ในปี 2018 นะคะก็ expect ที่ 234 เหรียญต่อตันนะคะtranslate ก็เป็น EBITDA growth เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25% เนื่องจากการที่เราจะมี production เพิ่มขึ้นจากโครงการต่างๆที่ได้บอกไปแล้วไม่ว่าจะเป็น cracker หรือว่า PTA Heartland การ double IPA production นะคะ แล้วก็ acquisition เนี่ยก็คือไม่สามารถบอกได้แต่ว่าเรามีเงินที่ได้รับจากไอตัว Warland ที่แปลงสภาพนะคะก็จะทำให้เรามี headroom ที่สามารถเลือกการลงทุนต่างๆที่เหมาะสมต่อไปได้ค่ะ There is another question on the side. What do you see in the new business potential you acquire, BOPET? How do you look in the BOPET trend? This is film. Yeah. So can you translate in Thai? Yeah. Then I answer the question. ค่ะถามถึงไอตัว business ใหม่ที่เรา acquire ไปนะคะไอตัว BOPET ตัวฟิล์มดูปองเตจินนะคะว่าเรามองเทรนด์ของ BOPET ยังไงนะคะ So I think the question refers to our acquisition of DuPont Teijin's polyester film business. We have still not closed that business acquisition yet. This is a great potential. This is a very reputed company, a great history. The demand of polyester film is also going up in 7 to 8%. E-commerce is driving the growth. As you know, you need more packed. This goes into the packing of food and stuff. So this is very positive trend in the polyester film business. ก็คือเรามองตัวดีลเนี้ยนะคะเรายังไม่ได้ทำการปิดดีลก็คือยังไม่ complete นะคะแต่ว่าถ้าเกิดมองถึงตัวธุรกิจเนี่ยก็คือยังเป็น positive อยู่นะคะเป็นธุรกิจที่มีการเติบโตสูงอยู่ที่ประมาณ 7-8% นะคะซึ่งมีตัว drive ที่สำคัญเลยก็คือไอตัว e-commerce ค่ะ Okay. Yes, please go ahead. Yeah. Please go ahead. Thai. We'll answer everything. ฮะ The effect of the strong baht. yes and also the he invest like around 50 baht per share is it the reasonable price Well, I think very good question on Thai baht. We have a lot of investment in America and Europe. So the earning is translated in Thai baht, right? So earning per share is calculated based on the exchange rate.
So actually EPS goes down if Thai baht is stronger. We have portfolio in Thailand, so cost also goes up because our business is dollar. So always weaker Thai baht gives you earning per share better, gives you a better earning in Thai assets. Well, your share of 50 baht, I shouldn't comment on that, but I'm sure you will make good money. As you can see the earning potential of the company. The today world is in perfect shape, you know. Well, there are always uncertainties, right? But I think you're in good place. แต่อันแรกก่อนนะคะไอตัวค่าเงินนะคะที่กระทบต่อบริษัทยังไงนะคะก็คือเนื่องด้วยบริษัทเราเนี่ยมีการลงทุนในทวีปต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามัน translate กลับมาตาม accounting นะคะก็จะต้องคูณด้วยค่าเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าค่าเงินบาทแข็งมันก็จะคูณกลับมาด้วยตัวเลขที่น้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ย EPS ของเราเนี่ยก็จะต่ำลงแต่ถ้าค่าเงินบาทอ่อนก็กลับกันก็จะคูณด้วยตัวอัตราแลกเปลี่ยนที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรที่เป็นเงินบาทของเราก็จะมากขึ้นแต่ว่าตัวสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็คือเป็นตามหลักการทางบัญชีไม่ได้กระทบต่อ performance ของแต่ละที่ของบริษัทซึ่งตั้งอยู่ในทวีปนั้นๆนะคะส่วนคอมเมนต์ของการลงทุนก็ตามนั้น Okay. There's one more question there. You have to first tell the question in Thai. ค่ะมีคำถามจากอินเทอร์เน็ตนะคะขอทราบความคืบหน้าเกี่ยวกับการออกหุ้นกู้แปลงสภาพตัว exchangeable bond ว่าประสบความสำเร็จในการขายหรือไม่ The successful of our exchangeable bond the progress and successfulness อยู่ตัวอยู่กันนะ major shareholder So the exchangeable bond is actually issued by our shareholder, major shareholder. And the conversion, they have been successfully subscribed. And you can see that we already got the money for our equity. We understand that the conversion price of that exchangeable bond is 66.7 baht. Baht 66.7. So you can see the confidence of the investor. This is a zero coupon bond, you know. So if the price doesn't become, then it's the interest. So it has been successful. ค่ะถ้าจะถามว่าประสบความสำเร็จไหมโดยสรุปก็คือน่าจะประสบความสำเร็จนะคะเนื่องด้วยไอตัว exchangeable bond เนี่ยมัน subscribe เราได้ออกแล้วมันก็ over subscribe ไปเรียบร้อยแล้วนะคะด้วยตัวบอลเนี่ยเป็น zero coupon bond นะคะแล้วก็มีเรทในการแปลงเนี่ยอยู่ที่ 66.7 บาทนะคะก็แสดงให้เห็นว่าผู้ลงทุนนะคะมีความเชื่อมั่นใน performance ของบริษัทในอนาคตนะคะแต่ควรจะย้ำว่าบริษัท IVL ไม่ได้ออกบอนด์นี้นะครับเป็นผู้ถือหุ้นของ IVL ออกบอนด์เราไม่ได้ออกเองนะครับครับต้องเข้าใจนะ So can you explain, Jalan, the exact detail of the exchangeable bond? That is the question. Another question. Yeah. So this is the bond which is issued by the promoter family, the major shareholder. So what we know is that this bond is a zero coupon bond and have an expiry of 1 year, and it comes with an option that after a certain time, if the share price is the exchangeable price is 66.7 baht. So if the market price is above that, then or whatever the investor can ask for the share to the major shareholder. Otherwise, if they don't convert, if they don't ask, then after 1 year the bond is due at zero coupon and the major shareholder will return the money. So that's the term. Okay. ค่ะคำถามก็คือให้ช่วยเล่ารายละเอียดของโครงการออกหุ้นกู้แปลงสภาพนะคะก็คือหุ้นกู้แปลงสภาพเนี่ยออกโดยผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทเราโดยมีระยะเวลาตัวเนี้ยที่1 ปีอัตราในการแปลงสภาพเนี่ย 66.7 บาทต่อหุ้นแล้วก็ซีโร่คูปองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอผ่านไประยะเวลาครบ1 ปีเนี่ย
ผู้ลงทุนเนี่ยมีสิทธิ์เลือกที่จะแปลงสภาพหุ้นนี้หรือไม่นะคะถ้าเกิดสมมติราคาหุ้นเนี่ยไปเกิน 66.7 บาทก็คือเขาสามารถตัดสินใจได้ว่าจะแปลงเป็นหุ้นหรือจะของเงินคืนนะคะที่ซีโร่คูปองค่ะ Okay, so we have indication, 1 minute left. Any? Do you have any plan to activate the foreign loan inside? Is one question. Second question is, what is the credit rating of your exchangeable bonds and subordinated capital debentures? Question 3 is, you're having a payback 20%. Your net profit margin is 7.3%. Means 3 times. Boston Consulting Group has given advice to one of the set-listed company. Example is Hospital. Look back. The quality slogan number 2, look back, means whatever you promise or you ambitions, look back how much So, 7.3 net profit margin and payback you are saying 20%. We expect it will come in trouble very soon, net profit margin. So Mr. Dugard, I think Jalan can meet you personally and talk to you. Our time is now over and we don't want to step on to the other. Thank you very much for your presence and questions. We really appreciate it. Thank you.